Сайн байна, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Гэрэлма Жигдэлмеева. Байгал театр шэнэ тоглолто дурадхахань. Энэ ямар тоглолтоб гэхэдэ, Чингис Павлов хүгжэм найруулагшын олон хит болоһон дуунуудай тиимэ тоглолто бэлдэхэ байна. Тиихэдэ энээн тухай хөөрэлдэхөө манай студидэ айлшаар Буряад Уласай арадай зүжэгшэн Цыпилма Аюшеева, гадна Байгал театрай шэнэ дуушан Бальжима Жамбалова. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Сайн байна. За, энээн түрүүн хэлээт даа, энэ һаяда ута амаралтанууднай одоол түгэсэжэ, ажалдаа зон гараба. Тиихэдэ Байгал театр мүнөө үедэ «Золотой фонд» гэһэн тоглолтоднай ябажа байна. Тиихэдэ үшөө шэнэ мүнөө Чингис Павловта зорюулагдаһан нэгэ январиин 31-дэ, тиихэдэ февралиин 1-дэ тоглолто дурадхаа байна. Энээн тухайгаа хөөрөөд үгыт даа. За, манай Байгал театр гээшэмнай баһал арад зондоо мэдээжэ, бэрхэ абьяастай, бэлигтэй хүгжэмшэд гээд лэ, дуушад, хатаршад гээд суутай гээшэб даа. Тиихэдэ алангаяа бидэн дуушад, хүгжэм оркестр, Буряадайнгаа арадайнгаа хүгжэм дороо ехэ мэдээжэ болоһон, бэлигтэй бэрхэ хүбүүдэйнгээ нэгэн болохо хүндэтэ Чингис Ефимович Павловай олон һайхан концертые үнгэргэһэн, энэ һайхан олон жэлэй хугасаа соо манай Байгал театр дуушаднай, мэдээжэ дуушаднай дуулажал ябадаг гээшэб даа. Тиихэдэ энэ ерэжэ байһан концертмнай баһал зорюулагдана өөрын бэрхэ, олон һайхан дуунуудынь бидэн буряад арад түмэндөө, монгол угсаатандаашье иигээд лэ мэдээжэ хит болоһон гэжэ хэлэел даа, олон дуунуудынь байхал даа. Тиигээд тэдээниие хуу дуулнабди. Тиигээд манай театрнай 85-дахи жэлэй, 84-дэхи жэлэй сезоноо нээжэ ябана. Тиихэдэ олон бэрхэ дуушад байгаа гээшэб даа. Дуулаһан оркестртэмнай манай дуушад эхилхэдэ, даже мүнөө хэлэел даа, Дугар Цыренович Дашиев, иимэ арадай Советского Союза гээд дуушадһаа эхилээд лэ гэжэ энэ дууень дуулаһан гээшэб даа. Тэрэ «Цэндэмаа моей» гээд лэ дуу хит болоһон, тиимэ гү? Мүнөө тэрэ дууень манай шэнэл, баһал шэнэл дуушан гэхэдэ, дуушанай юумэн дээрэ гараһан, өөрын баһа иимэ юутэй, бэлигтэй хүбүүн, арадай артист Даба Валерьевич Дашинарбоевнай дуулахань. Манай хатарша хүн ябаа гүб даа, мүнөө дуулажал ябана. Гунга Чимитовэй бэшэһэн дуун, «Хүдөөгэй дэшые» бэшэһэн байна манай Чингис Павлов, би тэрэниие дуулдагби. Тэрэниие дуулахаб баһал, нэгэ арадай маяг шэнги баһал, гоёл баһа, һайхан дуун лэ даа. Тиигээд тэрэнһээ болоһон бидэн хамтаа Сэсэгмаа, арадай артистка манай Сэсэгмаа Сандипова хамтаа дуулнабди, «Байгалай долгинууд», баһал энэ «Золотой фонддо» ородог тэрэ дуумнай. Тиигээд мүнөөл баһа һайхан концертдэнь дашарамдуулан, энэ Чингис Павловынгаа нэрэ дээрэ хуу бултандаа дуулнабди тэрэниие дахин. Тиигээд лэ тэрэ «Байгалай долгинуудые» хуу дуулаһан гээшэб даа. Манай арадай артистка, манай мэдээжэ дуушан Чимитэ Шанишкина, олон оперно дуушад хуу дуулаһан гээшэ тэрэниие. Баһал хит болоһон лэ даа. Тиигээд энэмнай юунэй, мүнөө ургажа байһан шэнэ залуу хүнүүднай мэдэдэггүй юм ааб даа, конечно, хэн дуулаһан, ямар дуулаһан, ямар дуушад байгаа гэжэ. Тиигээд лэ дахин оролдожо, манай энэ залуу дуушамнай, Бальжимамнай гээд эхилээ. Манай залуушууднай мүнөө хуу гоё шэнэ дуушад бии болоо гээшэб даа театртамнай. Тэдэмнай хуу бүхы дуунуудынь хуу дуулнабди, ямар дуулые бэшэһэн дуунуудынь, 20-ёод дуунууд болоно, тиимэ, бэшэһэниинь? Тиимэ. Тиигээд, ну, концерт соо энэ дуунай. Тиихэдэ баһал оркестртэ зорюулһан гоё пьесэнүүд, гоё тэрэ, гоё юумэд, сюиты хуу байха. Оркестровый юумэниинь одоол хуу оролсохо, одоол хуу юу, хүгжэм дээрэ хуу гаргажа наадажа үгэхэ. Тэрэ ганса дуунууд бэшэ. Тиигээд бүхыл манай дуушад хуу дуулнал даа. Аха, дуунуудынь. Одоол хиты болоһон дуунууднай, танай хэмнай, «Адуушанай дуун». «Адуушанай дуун». «Сэндэмэ». Аха, «Сэндэмэ». «Булжуухай». «Булжуухай». Ганаамнай дуулаһан, мүнөө хэн, Бальжимамнай дуулна. Тиигээд иимэ шэнэ басагадуудта танай юун гэжэ хэлэхэдэшни, дуушаднай ямар гоё дуушад гэжэ, гоё дуунууд байнаб даа гэжэ хэлэдэг лэ даа. Тиихэдэ Энэ концертнай илангаяа хуу бултаараа, минии һанагдахада, бидэн тэрэ нэгэ 13 ондо үгэһэн байнабди концерт баһа. 85 ондо хэнэй, Чингис Павловай түрэһэн үдэртэнь зорюулжа ехэ концерт үгөө һэмди. Тиигээд уже 10 гаран жэл болоо, ямар түргэн ябадаг юм даа сагнай. Иркутскда ошоо һэмди, Усть-Орда, тэрэ нютаг юумээрнь хуу ябаабди. Тиигээд хуу бултаараа дуулажа байгаа һэн. Ехэл омогорхол, манай омогорхол гээшэб даа, манай мэдээжэ хүн гээшэ. Тиигээд яагаад дуулаагүй байхам даа, дуунда дуратай буряадууд мүнөө энэл концертэл баһал тиихэ гэжэ һанагдана, тиимэ гү? Тиимэ. За, тиигээд «Байгал» театртатнай бүхы дээрээ хэды дуушад ажаллажа байна гээшэб мүнөө дээрээ? За, бидэн 12 болонобди, 11, 12 болонобди даа, аха. Тиигээд бэлдэлгэтнай хэр ябажа байна? Бэлдэлгэ мүнөө «Байгал» театрнай хадаа бэлдэхэл, ямар, золотой фонд гэнэ ха юм даа. Тиигээд тэрэмнай ехэ дүрбэн концерт үнгэрнэ. Январиин 21, 22-то, февральда баһа үнгэрнэ, Сагаалганай урда болоно гээшэ, тэрэ Сагаалган сугар боложо байна. Тиихэдэ энэ золотой фонд гээшэмнай одоо бүхыл буряадуудай «Байгал» театрай гэжэ мэдэхэһээр хойшо баян юумэд тэндэ хуу харагдаха гээшэб даа. Злэ гоё концерт болохо. Мүнөө биледүүд үгы. Аха. Биледүүд дууһанхай. Дууһанхай. Тиимэл дуратай. Тэрэл ехэл мандал бидэн доро дохидогбди даа өөрынгөө харагшадта. Иигэжэ манаа дурлажа, иигэжэ хүгжэм хатар наададань, дуундаа энэ юумые мэдэхэ, оролдохо гэжэ ямаршье концертнай дүүрэн ябадаг. Тэрэнь бидэн ехэл доро дохин, аха, бидэн баһал ябадагбди даа өөрынгөө харагшадта. Тии, үнэхөөр, «Байгал» театр гэхэдэ, соносхол табинһан лэ иимэ концерт болохо байна гэжэ, юун, биледүүд дууһаа гэжэ һураг дуулдадаг, тиимэ дуратай ябаха. Аха. Тиихэдэ тэрэ урданайнгаа юумэ ехэ дуратай байхань бидэн ехэ мандал һайшаагдана даа. Мартанагүй ха юм даа. Урданайнгаа юумые баһа мартаагүй, энэ ургажа байһан залуушуулдаа ойлгуужа, һайнаар хэлэжэ, мэдэжэ ябахын гээшэнь, хүнэй мүнхэ гээшэб даа, мүнхэл гээшэб даа, хүнүүд уже ябаа, энэ иимэ бэлигтэй хүбүүднай ажалынь мүнөөшье болотор иигээд ябажа байна ха юм даа. Тэрэ ямар ехэ абьяас гээшэб, тиимэ гү? Тиигээд бидэн дуушад баһал ехэ жаргалтай, иимэ һайхан, заяатай. За, Бальжима, та хэды жэл тухай хүдэлжэ байна гүт «Байгал» театрта? Тиигээд хэр байнаб, даданхай гүт, али үшөө дадажал ябана гүт? Ну, театрта һанахада дадажал байна. Тиигээд гоё байна. Ажал, иимэ гоё ажалтай байхада, дуу дуулажа, хүнэй сэдьхэл баясуулжа, ехэ буянтай ябанабди даа. Тиигээд лэ ехэ буян тоже тараажа ябанабди. Тиигээд лэ юун гэхэ һанахада, манай «Байгал» театрай концертнүүдтэмнай ерэжэ, таанадта бидэ дуу дуулахабди, хатар наада харуулхабди, оркестрмнай гоё дуу, юун, хүгжэм дээрэ найруулха. Аха, хүгжэм дээрэ найруулха хадаа. За, та тиигээд ямар һургуули дүүргэһэн байна гээшэбта, арадай дуушанай һургуулитай гүт? Бидэнэй арадай дуушанай гэжэ юун, профессионально юу үгы, образовани тиижэ абаагүй. Но манай энэ Улаан-Үдын колледжтэ һураһан би, вокальное отделениедэ, академическое гээд. Но юун, һуража байхадаа, юун, Алтарганада ошоһон, буряад уже арадай дуугаар, Алтарганада, Дельфийские игры, Орёл юуһээ ошожо, мүнгэн медальтай ерэһэн би. Тиигээд юунэйнгээ, колледжоо дүүргээд, яахаб даа гэжэ, ну, харгымни, бодолго, но харгымни хайшаа ошохоб даа гэжэ һанаад, намда багшамни, ну, һурана даа намайгаа. Ши хайшаа, ну, арадай дуу дуулаха гэжэ. Багшанай болоходо Вячеслав, Вячеслав Баяндаевич Елбаев. Тиигээд багшамни намайгаа тиижэ һураһан байна. Арадай дуу дуулахагши или академическэ оперно, ну, дуушан болоод ябахагши гэжэ. Бини досоогоо һанажа, һанажа, бодолжо, бодолжо, яаха байгааб даа гээд, ну, Вокальна отделени дүүргэжэ байгаа хадаа, ну, консерваториин яаха байгаа хадаа гэжэ, дүүргэхэ болохо гэжэ. Тиигээд лэ Новосибирская консерватория ошоод, юун болоноб даа. Ну, саашань үргэлжэлүүлжэ. Ну, тиигээд лэ Новосибирская консерватория дүүргээд лэ, юун, һуража байхадаа Новосибирскда ойлгоо, буряад арадай дуу дуулаха һананаб гэжэ. Ну, юун, буряад арадай дуунууд сэдьхэлыемни жаргал, ну, жаргал хүргэнэ, баяр яана, зосоомни үлөө гоё болошоно гэжэ. Тэндэл ойлгобо гээшэ аабза даа. Но. Хүнэй олон һанаан байха. Дээгүүр һанаан, энэ дуушан хүнүүднай баһал тиигээд, Вячеслав Баяндаевичта һурабал хадаа тэрэ академический план гээд ябана ха юм даа, тэрэ зүб юугээрээ дүүргээд, тиигэжэ байхадаа һанаан бодолдонь баһа энэ басагандамнай тэрэл арадай лэ юумэн ябаал хадаа. Тиигээд тэрэ мүнөө алтан медаль юумэ абаһан, мүнгэн медаль юумэ абаһан хадаа, тэрэнь нэгэ заахан дайража, тиигээд лэ өөрынгөө буряад арадайнгаа дуу дуулаха, тиигээд баһа эхэ эсэгэнь баһа тэрэ талаар баһа культурын, манай соёлой ажалшад, бидэн һайн мэдэхэбди, тэрэнь баһал энэ юумэниинь хуу юун яанаб шуу даа, хүнэй юун соо ороно. Ажал юун соо саашань абьяас бэлигтэнь баһа орожо, тиигээд энэ басагамнай яһала шударгыгаар ороод лэ, олон ехэ проектдэр шууд ороод лэ, энэ бэрхэ бэеэ харуулжа ябанал даа. Тиигээд энэ юумэнэй сагай юун соо түргэн ябана ха юм даа, сагнай түргэн ябана, ажал түргэн ябана. Тиихэдээ энэ басаган Бальжамамнай, минии һанахада, ехэ шударгыгаар орожо, олон юумэ мэдэжэ абажа, олон клип юумэ болгожо, арад зондоо ехэ юугээ харуулжал байнал даа, абьяас бэлигээ. За, тиигээд та хадаа та нютагаараа Агын болохо гүт? Тиимэ, бидэнэй Хара-Шэбэрэй нютагай. Хара-Шэбэрэй. Хара-Шэбэрэй, Могойтын аймагай. Тиигээд лэ, ну, бүхы 11 классаа тэндэ дүүргээд лэ һургуулияа. Тиигээд лэ наашаа ерээд, технологический университет манай Улаан-Үдын поступайгаад. Тэрэниие дүүргээд, колледжтэ һураад, консерваторида һураад. Юун, через дебри гээд лэ. Тээ, Байгал театрта орохын тула иимэ ехэ зам гаталжа, тээ, арадай дуушан болоходо тиимэ бэлэн хэрэг бэшэ байна даа, үнэндөө. Байна. Тиигээд манай театр гээшэмнай олон түргэн саг соо олон проектнүүд хэдэг. Тиигээд олон проектнүүдэмнай суутай дуутай гэжэ, энэ тэрэ һая үнгэршэ жэл үнгэргөө шуу даа. Тиихэдээ Бальжамамнай тэрээн соо ехэ шударгыгаар ороод лэ, шэнэ дуунуудынь баһа өөрын дуунууд гэжэ байха. Тиихэдээ баһа бидэн ехэ үнинэй байһан дуушад баһа маягынь харуулха, ямар юумыень харуулха гэжэ баһа багша боложо харуулдагбди даа. Ехэ һургуули гаража байна, арадай дуунда. Одоо тэрэниитнай баһа нарин гээшэб даа. Хори буряаднай, хонгоодор буряаднай, эхирэд булагадууднай, сартуул, сонгоол гээд олон маягаар аймаг нютаг зүбөөр дуулаха хэрэгтэй. Тэрэмнай Нандаржабшимнай ехэ багша. Тиихэдээ баһа Жалсанович, Жаргал Жалсановичнай баһал тэрээнһээ талаһаа баһал ямар юугээр хайшан гээд байха ёһотойб, ямар хүн дуушан ябаха ёһотойб, яажа дуулахаб даа, ямар юумэ хэхэб даа, олон юумэн тэрэ нарин юумээр болоходоо олон юумэ харагдадаг. Тиигээд та олон жэлэй туршада дуушанаар иигээд хүдэлжэл байна ха юмта даа. Тиихэдэ та энэ 40-дэхи театральный сезон гэнэ. Тиимэ, тиимэ боложо байна. Олон газараар ябаһан, олон хаагуур ябаһан, минии ябаһан юун соо ябахада олон, минии түрүүшынхиеэ ерэхэдэ, манай художественный руководитель хэн, Анатолий Андреев байһан юм. Тиигээд намайе абаа ажалда. Минии багшамни, дуунай минии багша, би Чайковскиин хүгжэм училище дүүргэһэн, вокальное отделение. Тиигээд минии багшамни Ксения Николаевна Пальнуева, Игнатьева гэжэ багшадаа ехэ мүргэжэ ябадагби. Ехэ олон жэлэй минии энэ анха удаа дуунай минии харгы табиһан одоол багшамни гээшэб даа. Тиигээд лэ ходол һанажа, ходол хэлэжэ, дурсажа ябадагби. Тиихэдэ хажууда минии бэрхэ бэлигтэй дуушад манай театрта ансамбль «Байкал» байгаа. Тиихэдэ минии нютагаймни арадай, Россиин габьяата жүжэгшэн хэн, Чимитэ Шанюшкина байһан юм. Тиигээд лэ дуушад соо олон хүнүүд ябаа, манай Дарима Дамбаевна Дугданова. Тиихэдэ залуушаг ябаа, мүнөө баһал хуу юундэ, амаралтада гараад байна. Дэмбэрэн Ринчинова. Иимэ бэлигтэй бэрхэ хажуудань бидэн баһа залуу балжамаа шэнги һууһан тэрэ сагууд һанагдадаг. Аха, тиигээд Валентин Жаргалов, Андрей Чимитдоржиев. Аха, иимэ бэлигтэй дуушадууд олон. Тиигээд лэ хэн, Аюш Мимбаевич, 75 наһан болотор хүдэлөөд лэ, эдээнээ дуулаха маягынь, хайшан гээд сценэ дээрэ гараха, хайшан гэжэ дуугаа үргэхэ, иимэ дуунуудынь мүнөө ерэбэн, мүнөө дуушаднай хуу дуулажа гарана. Энэ Чингис Павловай дуунуудые хуу дуулаһан дуушад тэдэмнай. Тэрээниие мүнөө эдэ дуушаднай, ерэһэн дуушаднай хуу дуулажа гарана лэ даа. Тиигээд лэ бидэн һанан, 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 энэ дууень Аюш Мимбаевичнай тиигэжэ, хэй гэжэ байгаа дуулагша юмнай гэжэ байгаа, тэрэнээ хуу һанажа, дурсажа байдагбди. Аха, тиигээд Валентин Жаргаловай, Дарима Дамбаевна, хэн, Дэмбэрэн Ринчинова, Чимитэ Шанишкинаа иигэжэ һанажа бултандань манай тиихэдэ тэрэнэй урда бүри дуушад, олон дуушад байгаа гүб даа. Вот, Михаил Дугар Цыренович, аха. Тиимэ, Дашиевай дуулаһан олон дуунууд байха, аха. Тиигээд энэ дуунуудта дуратай заахан ганса һая хүбүүднай хуу дууладаг тэрэнээ, тиимэ гүб даа. Аха, одоол хит болоһон. Аха. Тиигээд бидэн ганса Бурятида бэшэ, бүхы дэлхэй дүүрэн дуулаһан ябаһан ансамбль «Байкалнай» тиихэдэ бүхы хаагуур ябаа гүб даа, хуу дуулажа ябаа гүб даа. Гүрэн дотороо суутай болонхой. Тиимэ. Олон мүрысөөндэ хуу шүүжэ гараһан. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Тиигээд манай оркестр гээшэмнай, оркестр Буряадай народай хүгжэмшэд гээшэ яһала ехэл ажал хэжэл баһал, нэгэ хаанашье ябахада, баһал ондоо оркестрнай аминдаа баһа гаража ябадаг, концертээ өөрынгөө тоглолтоор баһа гастроль юумэ гарахада. Тиигээд манай Жаргал Федоровичнай удирдагша, манай дирижёр ябана гүб даа. Тиихэдэ олон юумэ баһа хаража, олон юумэ ойлгуулжа, олон юумэ ехэл, ехэл нарин ажалые ябуулдаг. Аха, тиигээд манай Баттулгамнай иигээд бултандаа лэ бэлэрлэжэ, ямаршье талаар, бүжэгэй талаар болоходо Дандар Жаповичмнай, Жалсановичтайгаа, тэрэ оркестрэй манай солистнууд болоходонь Баттулгамнай, Жаргал Федоровичмнай бултандаа лэ иигээд бэлэрлэжэл, 84-дэхи сезоноо нээжэл, өөрынгөө түсэб дээрэ хэлэһэн юумэеэ бүтээжэл, иигээд арад зонойнгоо һанаан сэдьхэлынь һайхан болгожол, һанааень тэгшэлжэл, уянгата һайхан дуунууднай удаан жэлдэл хүгжөөхэл байхал даа гэжэ дэмжэжэл ябадагбди даа, тиимэ гү? Тиимэ. Зэ, тиихэдэ манай дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшээ болохонь, бидэ баһа сагай хэлсээтэйбди. Тиихэдэ хэлэнэбди үшөө дахин январиин 31-дэ, тиихэдэ февралиин 1-дэ Чингис Павловай хүгжэм найруулагшын ехэ тоглолто болохо байна. Тиихэдэ ажалдатнай амжалта хүсэел даа, тоглолтотнай амжалтатай, одоо гоёор хүниие баясуулжа үнгэрэг лэ даа. Тиихэдэ танда, Цыпилма Очировна, ажалдатнай амжалта хүсэе. Хэдэн жэлэй туршада иигээд зониие баярлуулжал ябана ха юмта даа, аялга дуугаараа. Тиихэдэ, Бальжима, танишье баһа ажалдатнай амжалта хүсэе, юундэб гэхэдэ, һая шэнэ гаража ябаһан дуушаниие хүн дуратайгаар иигээд угтажа абаад лэ, олон мэдээжэ, хүндэ мэдээжэ боложо, олон дуунуудые үшөө бэшэжэл байгаад. Баярлаа, баярлаа. За. Но манай залуу дуушад бэрхэнүүд, Аюна Баирова, Чимитэ Санжимитупов гээд лэ, Дабада Шанарбуев, Баярма Бургутова, Гэрэлма Жалсанова гэдэмнай бүри мүнөөл бүхэли юугээрэл жэл дээрэ сценэ дээрэ гарадаг болоо. Аха, сценэһээ буудаггүй. Тиимэ. Зэ. Аха. Тандашье тиимэ болохые хүсэе. Тиимэ. Эхилбэ гүб даа, тиигээд эдэнэй ажал. Аха. Залуушуулнай ажалнууд хуу ябажал ябана гоёор. Аха, бүхы дуушадымнай һайн мэдэхэ манай харагшаднай, тиимэ гү? Тиимэ. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.